Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali rekan-rekan mahasiswa. Pada materi sesi 4 ini, mahasiswa-mahasiswi akan mempelajari mengenai asas legalitas dan asas teritorial. Selain itu, mahasiswa wajib menjawab diskusi. Bahan kajian dipelajari bisa diperoleh dari buku materi pokok modul hukum pidana, jurnal yang berkaitan dengan hukum pidana, dan buku-buku hukum pidana. Setelah mempelajari materi pada sesi 4 ini, mahasiswa akan mampu menjelaskan tentang asas legalitas dan asas teritorial. Buku materi pokok modul hukum pidana, materi yang akan dipelajari mengenai sejarah dan landasan filsafat asas legalitas, definisi asas legalitas, makna yang terkandung dalam asas legalitas, pembatasan terhadap asas legalitas, definisi asas teritorial, dan perluasan asas teritorial. Demikian, semangat dan sukses, sehat selalu.